Pini dak nitum cerok tok amai la pen dak mass joining si pini dolo pini BJP la pen Congress la pen independent song we atau independent and pen si nang join nun kado we don trokner kep raket home dak 83 houses pini nang join dun lo dak APHLC long BJP ben ong nai le pini nang join dun Kalau nak konsekuensi sih lah ya. Lada ke rongkang pen je semet rongkang. Anda sih non ke nangji kila non 2024 MP ini kena pasal sih teknologi MP election kila MP election kan sih nanti politisi kedang. Ni litum ke kacisi ka jirding piklo ke lalo aphansi tu ni claim lo. La si poisa tangkata ve pot ni litum munit tumhan ke than men ka pachini la sok kam si claim bom lo. Kacisi ke la hello ni tu kacisi ke. Tapi salah malam sosial media lang Facebook lang ke post thailang buson APHLC tu mangge bongo sena aphan voter list pening thanai mate ke chesu tu maning thanang ji pusi kubom sitame nang litum konane me meeting lang okhil goi phan nang litum chief guest khang la pusal aputhak da social media lang pen an viral son theklang la silabang soputa nang lihin pen kladak pen la thadik thadak people nang litum nili la solam aprang met na ninggelo Ili tum indigenous po tum do. Indigenous mana tak Assam lapen Karbiang long apang pen ke dovera tu. Lake lolong tas siksidulong tak ke tok do. Hala tum han ke itum a right pinai pugadi. La si hala tum han ke itum lake klungji pupe. La si hala tum han ke kahino ba pineta klemji pupe. Lapen il tum chu presa long da ninggelo nitum Ohomia I against Kali. Ohomia ben Asamis sonido lata. Ohomia ben la kaprek Asamis la kaprek. La sini tum Ohomia po abangphu. Ohomia tum panjen ni tum ke akaheno ke claim ki. Kusini tum pul. La pos ke che put apar dolang. Monggo sena pan kangyi pu gali lagi. Atheman itum siksidul ke long hut monggo sena ka bedet ke. La pen biharita bedet ke. Hala suhut ke. La pot alang litu mangai ke doji aron abe. La tu ke. Ke do tame. Ala vote ke jok tang ho election nang ke thor dun sakuri ke long ji po bangai kali lake. Lake nitum ke claim a link seta hedi. Lake 6 schedule la long ke tok ateng be si tu claim po. Aron ateng be si claim po. Ke plung yi ke toy yi ke plung alam the nitum puing tum te. Eta ke toy yi pu seta hedi la 6 schedule la long ke tok ateng be si claim po. Constitution ateng pe. Athema arnisi Lorin Yoti Gogoi lapen okhil Gogoi ta pulo. Long ligen ni tungge nangen nam dunji aron ave alang lia mata pulo ke di. Pulo. Long li nang ram dunji nang nam dunji aron ave lapen council long nang dan dunji aron ave latu. Alang litu mata pulo. Tapi alang litu pulo constitution lapen 6 schedule ateng pele nang tum claim non la ke nang tum claim tammi. Kusi alang litu nang pulo. La hel alam terus lapen hala muhet ninggelo forest alama bangge nitum la ninggelo ye ka point na bangge lake bang officer se ka point show cause notice pigi polote arona teng pen ke komat maka point hala fansi show cause notice pinai non ga hala ke join dun fan show cause notice pilon lage lo teng pen ka lilo lage illegal lage so na show cause notice ke illegal lage aron re pen lo lai ke claim lage ke chok si ke the loga chini ne posi CM ta soni claim lu la si sona CM ge tum en berlo te chok chelo lage ako itu ma kesi vi rong go la pen ke hala puthakta kam ke long du na tum anta karbi si go karbi ong nei lo ane karbi phan ga chup plung ya kam pe pot claim re hala 1345 teachers appoint lo halada karbiatum inglong so tum bang trok kebra hinive ande hala 1283 upon people plung blede hala tum ya $60 teng bang aron re pen ke hala ke di illegal gen hala ke people lo plung blede hala tum hansi sokos notis ki pinang ji